Bore da, Huwcyn. Huw Ynyr M.A. Pen mawr. Ar ddwrnod mawr i chdi. A fi. Byddwn ni'n cychwyn yn funud, felly siapiau. Porth Penwaig yn edrych yn ffab bore 'ma. Y môr yn las. A Enlli'n cofio atat ti. Yr ynys a'r ferlan. Welai di wedyn. Caru chdi, Huw. Mwah. Dio'm fymryn yn gam, dwa? Tybed? Isio codi mymryn pen yna, swn i ddeud. Ti siŵr? Ydw, Ynyr. Jyst mynd i helpu efo brecwast, Cian. Wela di wedyn. Ocê, boi. Ta. Hi Muriel. Bore da. Be ti feddwl, Manon? Be? Yr arwydd ma'n gam. Fymryn, lla? Ddois i'n gynt gon sa Gwyneth isio help. Diolch ti. Os am siâp codi ar Heledd ni elli fentro. Nag oes mwn. Pan mae hangen i fwya? Ti di gorffen i exams ta? O'r diwedd. Braf. Di am Cian chi? Do. Mae o dal reit upset i ddeu gwir 'tha chdi Heulwen. Yn iawn ŵan ta? Pwy Cian? Naci, y bali arwydd 'ma. Dwi'n gwybod na Heledd ni sy ar fai, ond, wel, ifanc 'dyn nhw de. Ia, debyg. Ma' chdi... O, diolch ti, Manon. Gin i ffedog lan neis i chdi. Diolch ti Gwyneth. Bore da. O, Ann? Ia? Paid â chyboli fo stafell ni na Heledd bore 'ma. Iawn. Unwaith ti 'di gorffan fo stafelloedd y gwesteion, gei di roid help llaw i Gwyneth yn gegin. Ia, iawn. Gleniach nag arfar bore 'ma doedd? Di o'n syth ŵan ta? Ydi tyd, neu welwn ni Morfa Nefyn heb sôn am Fangor os na siapi di. O. Bora braf, diolch byth. Be mae'n addo at pnawn? Dwi'n siŵr dal i ti. Lle dwi? Be ddiawl est ti fan'na? Dim syniad. Pan nes ti'm cysgu ar y fatras? Matras? Y fatras osiar lawr i chdi. O ia. Pan nes ti mani? O'n i'n me'wl mod i o'n i. Ta wan. Su' nes ti fan'na ta? Dwi'm yn gwbod. Lembo. Chdi ydi'r lembo wyt ti. Be' ti fe'wl? Be' ar dy foch di? Pwy ffarodd hynna? A hynna? Be? Heledd, plîs, dwi'm yn gofyn eto. Heledd! Dau wyd i ferwi a thost brown, plîs, Gwyneth. Efi wen. Pan dwi sgramblo ma' nhw isio berwi. Pan dwi berwi ma' nhw isio ffrio. Pan dwi ffrio ma' nhw isio fod i botsio. Cwpl bach rhyfadd ydi'r rheina'n stafell wyth. O, sori. Brown ta gwyn dudist ti Manon? Dwi siŵr bod yng ngho i yn dirywio. Brown, plîs, Gwyneth. Ti'n meddwl? Yndw wir wan. O'n i wrthi'n gosod englynion coffa i'r parti cerdd dant noson o blaen. Mi tarodd fi ar ôl gwneud yr ail englyn, ma' 'na rwbath yn canu cloch. Gorish i'r stôl piano fan nhw oeddan nhw. Be? O'n i 'di gosod y bali ddau englyn yn barod, cofio dim. Arwydd o ddynas brysur 'di hynna siŵr. Och, gobeithio bo' chdi'n iawn Heulwen. Reit, well i mi fynd i neud 'yn hun yn barod rhag ofn i minna anghofio mynd i'r seremoni raddio 'ma 'fo llond pen o rollers. O ia! Ew. Di gwneud yn dda mae o, dim Manon? Brilliant. Ers pan o'n i'n athrawes ysgol Sul arno fo stalw, ddudish i fo' 'na fwy na blawd lli rhwng y ddwy glust yna. Braf arno fo de. Mi aeth yr hen Huw yn bell iawn, gewch chi weld. Wel, adra ma'n dod heddiw, beth bynnag. Wyt ti'n gwybod yn iawn be dwi feddwl. Ydw, debyg. Mi neillith o'r gadar ryw ddwrnod, gewch chi weld. O, dwn i'm am hynny chwaith. Ynyr 'di'r cynganeddwr. Ond Huw ydi'r bardd. Paid ti â gadael i Ynyr dy glwad ti'n deud hynna. Neu beryg i ni gyd gael y sac. Dwi 'di gwneud stafell oedd pawb sy 'di codi gen i ddwy lawr rydd am sbel. Reit ta, ai ar y te mae'r ddau bererin. Ti mlaen Daron, sgin i'm drw dydd. Sgin inna'm chwaith. Pam? Ti ar dy wylia? Blydi athro lwcus. Ti 'di bod ar dy wylia'n fyfyriwr proffesiynol ers pum mlynadd o's i. Ia, wel, mynd adra i slavia fydd o hyn ymlaen de. Mynd adra i gael dy foli codlo gin dy fam, debyca. Rheda gwesty, boi bach. O'n i'n meddwl na sgwennu oeddach chdi am neu'. Wel fedra'm gneud bywoliaeth allan o sgwennu hynna fedra? Wel, ddim i ddechra beth bynnag. Cer i'r gawod na nei di. Ma'r sos coch 'na'n dechra drewi. Di moch chi'n glir rwan da? Yndi. Ond 'di dy gefn di ddim de. Heledd, nei di frysio plîs, mae fel ffair lawr 'na. Dwad rwan! Nes di addo sa ti'n codi am saith. Nes i'm cysgu tan bedwar naddo. Gin ti ma'r sythwr. Ia? Bore da, mam. Lle sa ti'n licio mi ddechrau helpu? Cofia fynd â'r cardyn 'na i Huw, nei di 'nghariad i. Gnaf siwr. Fydd 'na ddathlu dan yr hen drefn yn yr angor heno, siŵr o fod. Croeso i chi ddŵad, mam. Wn i. Sa Hewan wrth 'i bodd yn 'ych gweld chi. Finna hitha deith hi. O mond picio fydda eisiau chi neud. Mi wna i fyd o les i chi. O fydd Huw yn dallt. Wrth gwrs fydd o'n dallt. Fydd pawb yn dallt siŵr iawn. Nid dyna sgin i. Alwa i draw ryw dro deutha fo. Ond dim heddiw. Iawn. Chi yw'r ora. Reit ta, well mi chychwyn i. Cofia fynd â'r wya 'na i Muriel mi nei di. Mi naf. A riwbob i Heulwen. Ma' rheini'n tyfu fel tasa 'na'm fory 'di mynd. Ewch chi allan am awyr iach rhyw ben yn gnewch mam. O gnaf siŵr, Gwenan bach. Paid ti â phoeni amdana i, dwi'n iawn. Dwi'm yn licio meddwl amdanach chi famach hun drw dydd. Heddiw o bob dwrnod. Fydda i ddim fy hun. Ma' siŵr picydd Ioan a'r hogia i'n ngweld i. A fi rai' mi fynd i'r fynwant rhyw ben hefyd yn bydd? Mi alwa i am banad efo Muriel wedyn ma' siŵr. Ewch i'r angor ych dwy. Neith les i chi. Ia, ella gna ni. Postia hein mi nei di. Cofia fi atyn nhw, gyd. Caru chi, mam. O, na! Be sy? Ti'm yn mynd i gwylio hyn, de? Be? Trysorfa'r plant. Be, rash? Naci, gwaeth. Do be, Daron? Deud? Tatŵ! Tatŵ? Ia! Swn i'm yn synnu tasa gen ti un 'fyd. Ti mor gullible weithia Huw. Ehud. Be? Y gair Cymraeg am gullible. Wir? A thitha mor ehud. Siwan. Saunders Lewis. Ti'm yn cofio lefel A? Dwi'm yn cofio be nethon ni neithiwr heb sôn am be nesh i wyth mlynadd yn ôl. Tyd. Helpa fi glirio'r llanast 'ma. Mam gathod bach ysgolyd hyn. Gary, hi. I've been up for ages, actually. Just helping out in the kitchen. Yeah, I'm going for better signal. Saesnag da gen i de. Ia. Helping out oedd hi o. Di tawelu rhywfaint yna rwan, dwed? Dan draed mae'r sgithan bach di bod drwy bora. Dwi'm yn meddwl bod ti di deffro'n iawn, tosti. Deffrodd i wan reit yn yff, ynddo? O, do. Pwy oedd o? Rhen sais bach na ddoth yma fo'i dad dros Pasg. Dwi'n pwtio ni fo fan do. Wel, mae'n pwtio ni fo dipyn o'n nhw, sa ti'n gofyn i mi. A throi chefn ar rogia'r pentra 'ma i gyd. Cian, hogyn Manon, ti'n ei feddwl? Rel i thad i mynd. Be? O dyna nath hwnnw fyd de. Troi gefn ar Largo druan. Unwaith gath o hannar cyfle. O, mae hynna wahanol, An. Sut? O, dwi'm yn meddwl bod... Wel, gei di feddwl be lici di. Cyfan dwi'n deud ydi bod Largo ni di cael yr hwyg yn yr ynir na am ddim rheswm yn y byd. Nath o'm llai na diwrnod gonas o waith tra buo fa 'ma. Ond unwaith mae'r tipyn mab na'n dŵad adra, be mae'n neud? I warad o. Heb hyd yn oed gil dwrn. Ia, ond... Ddim ffadam benni o ddiolch am ei lafur. A wn i bo' chdi'n llawia fo heulwen, ond... Ydy'r ddau yma i bwr pump os gweli di dda, Ann. Bob dim yn iawn? Yndi tad, champion, sti Ann? You're coming back? When? That's great news. Yeah, I'll go and ask him now. Dad, have we got rooms available on the 15th of August? Dad, atab fi. Be? Sgynnon ni le ar y pymthegfad? Ia, o'n i'n meddwl mai dyna ddudis di. Sgynnon ni? I'll check for you now, Helen, darling. Paid â cymryd y piss. O'n i? Gary's yna. Pwy? O, Gary. Nes i gyfarfod o dros Pasg. O, hwnnw oedd ti'n ffonio o hyd yn lle astudio. Sgin ti? Oce, wan. Lle ti'n mynd? Signal. Sorry, Gary. Yeah, Daddy's just checking for you now. Daddy, wir. Faint mae eisiau? Dwy. Two doubles you said, wasn't it, Gary? Yeah. Yeah. Sgin ti? Oes, ond dim sea view. Ar wahân i un twin. There's no sea view, Gary. Dim gostyngiad i mis Awst. And no concessions in August? Yeah. Okay. Speak to you later, Gary. Bye. Bye. Be eisiau mi gadw'r sefyllfa yma ta be? Neith i dad o ffonio chdi wedyn, medda fo. Ar ôl hynny gyd. Saesnag di'n gwella? Fydd marcio fi'n oce yn English lang, da? Dim yn siŵr. The Welsh lang dim cystal. Mwynhewch eich gwyliau. Da bo chi. Da bo chi. Bore da, Largo. Bore da, Gwenan. Bore da, Muriel. Sut mae mam heddiw? Dim yn rhy ddrwg, diolch. Na chysidro. 4 mlynedd ers y ddamwain. Fel tasai'n ddoe, tydi? Yndi, mae o. Teimlo'n euog mod i'n mynd a'i gadael i heddiw i fod yn onast efo chi. Nefi Wen, fydda dy fam ddim am i ti beidio mynd i weld y gariad yn cael ei anrhydeddu, siŵr iawn. Mi bicith i draw i'ch gweld chi nes mai, medda hi. Iawn. Mi fyddi di'n falch i gael Huw adra, dwi'n siŵr. Tydi o 'di gwneud yn dda. Yndi, ardderchog. Na, dyma nhw'r wyau i chi. O, diolch i ti, Mychane. Wel, mae 'na fynd arnyn nhw. Oeddet ti isio rhywbeth, Largo? Rwy'n ôl munud. O, ma... Rhyfedd di o te. Gallu fod. I di ar gacan mae Heulwen i mi. Wyddwn i ddim be i ga'l, felly fe ddylish i bydda rwbath fel hyn yn llenwi rhyw gongol ar fwrdd y parti. O, diolch yn fawr, Muriel. Rhaid ti ddim, tad. Mwynhewch eich hunan. Ta. Tara. Welai di heno, Huw. Ella. Dwi hanner awr yn hwyr yn ôl fy nghogyn nôl mai. Sa'n well ti ga'l llond bol o frecwast gynta dwa? Sut mae? Hwyl. Tara. Yes, yes, that's fine, Mr Henderson. Yes, it, it does have a sea view, yes. One night? That's fine. No problem. Yes, breakfast is included. That's fine. Bye, Mr Henderson. Bye. Tad Gary oedd hwnna? Sut wyt ti? Reit da, diolch. A chitha? Dad? Mr Henderson oedd 'i enw fo, a mae o 'di archebu twin. Well gynno fo hynny a chael golygfa, medda fo. Twin? Ia, pam? Dio'm yn effeithio di nag di Heledd. Ew, fedra i'm yn myw o beth i gair am stafell dwin. Ti am ddeud wrtha i te? Dad, de. Trio ngwylltio fi. Ma' Gary'n dod nôl 'ma mewn mis. Pwy? Gary, boi es i allan efo dros Pasg, ti'm yn cofio? O'n i'n meddwl bo' chdi a Cian yn ôl efo'ch gilydd. Nac dan. Oeddet ti efo yn Wickstock. Broke o'n i de. Cian reit handi pan ti'n sgint, de. Paid â gadal i Manon dy glwad hi'n deud hynny. Wel, Gwennan fach. Dwn i'm sut mae Heulwen yn ei wneud o bob bora nawn i wir. Bob un wan Jack nyn nhw isio rwbath gwahanol bob gafal. A'r cwsmer sy'n iawn bob tro fel bydd Heulwen yn ei ddeud. Rwbath yn ei dŵr nhw 'di o dwad. Pwy? Y cymdogion offa fel bydda i'n ei galw nhw. Cacan ge Muriel a riwbob ge mam. O, ffeind. Dara i fan hyn. Mam yn cofio atat ti. Su' ma hi, Gwenan? Go lew. Ia, dwi siŵr. Edrych real boi, ond... Cofia finna ti hitha, nei di? Mi naf. Dwi 'di trio swnian arni i ddwad yn ôl i'r parti cer dant. Mae'r second sopranos yn holi bob gafal pryd mae'n dod yn ei hôl. Mae'n eitha saff o'i phetha. Fel y graig. Dau frecwast llawn, un macrall a dwy rownd o dost brown. Be, oes 'a fwy? Pedwar brecwast a dau wedi sgramblo. Gwledig, dyn nhw'n dodwy visitors yn lle yma. O, be sy'n bod ar heina? Di oeri. A bai pw di hynny sgwennu? Ga i ddau arall yn eu lle nhw? Please. Ynyr, nei di plîs frysio, mae'n ugian munud wedi. Mae'n dal yn gam. Bore da, Largo. Ti'n meddwl bod hwnna'n syth, Largo? Yndi, awn ni. Yndi watsian. Oes, fel mae'n digwydd. Yda. Wel, dyna ni. Hapus? Yndw. Diolch, Mr Rowlands. Huw, mae'r holl blygynau e mas ar ôl ar y rêl yn fancw. Gobeithio bod nhw'n ffitio chi. Diolch, Mr Rowlands. Gwesyllt. Chi'n iawn? Joies di neithiwr de? Wyt ti'n gofio? Do. Noson fach dda, yndo di? Joies di'r bath? Bath? Ti a dy ffrind eisiau mynd i nofio byti 4. Oedden ni? Felly, lenwch chi'r bath yn y neuadd a jwmpo mewn. Dyna pa ma'n illad ni socian. Sori oedd Caryl a fi di yn dy wely. Chdi'n sgwennodd ar y moch i? Ddeffres i bore 'ma, a rywun 'di sgwennu lembo ar y moch i. Fydden ni byth yn neud rhywbeth mor blentynedd yna. Sori. Beth yw lembo ta pini? Fool. O'r llwdwn da ni ddeud fforcw. O, fydda'n falch o fy nôl i Gaerdydd. Fi'n deall y gogs fy ni. Reit beri. Be? Pawb yn siarad rhyw fath yn fanno, dydy? Con i off. Pawb yn mynd i fyny ar ddiwedd brawddega. Helo, Sian Sima, rhaglen Billy Willy Wonka. Alla i helpu chi? Wela i di nes mlaen. Ti ffansi coffi? Sim tegell 'da ti? Gen i sosban. Sosban fach neu sosban fawr? Berwau'r dŵr. Ar y llawr? Be? Dy sosban fawr di. Berwi ar y llawr fydd hi. Fydd hi'n aros amdanach chdi os ti isio hi. Gwynt teg ar 'u hola nhw. Ie. Mynd i joli hoetio a'i gwesty nhw'n llawn i'r ymylon. Ma'n licio joli hoetio. A buan iawn gwelan nhw'n dy golli di. Ti'n meddwl? O be ma Emma am dau neb i redag lle fel hyn dda chdi? Ann! Och, clyw hon eto, fel Tim Granny lle ma. Dwi'n y tŷ cerrig, be mae hi'n dam? Di dwad i helpu de, tra ma Queen Bee yn hel 'i thraed. Ti'm yn cymryd orders gin hwnna, nag wyt? Back to me. Ann, fedri di fynd dros y bwydlen amser cinio fo fi, plîs? Ia, iawn. Ti'n edrych ymlaen i gael o adra? Yndw. Finna 'fyd. Be ti'n neud? Caru ti. Dracia. Di am law dwi Largo. O, mi lasa. Gadael yn fuan iawn heddiw, da ni ddim. Be? Well, the cat's away. Mo'n picio adra. O? Plant 'u hunan. Wela i. Mam methu gwarchod heddiw. Mae 'di mynd i Bwllheli gael geud 'i thraed. Mae Cian igon hen i warchod, di o ddim. Yndi. Ond byddai'm licio 'i adael efo'r ddau fenga rhy aml. Wela i. Haia. Haia Huw, ti'n iawn? Dw diolch ti. Yndw. Byddwn ni yna mewn deg munud. Gwranda, ti'n meddwl well ni gyfarfod yn yr yym... Helo? Toedd lwcus nad heddiw oedd y carnifal Argo. Mae lot yn cwyno ond fi'n dallt i hanner o. Wir? Faint o dda ti ar garnifal dwan? O hwnna sy'n mynd i busnesu de. Ynyr? Tydi ar bob pwyllgor yn y lle mae di mynd ar ychau gloch. Stwffio i politics bob gafal. Mae o wrthi fel lladd nadroedd chwarae teg iddo fo. Biti sa'r nadron i ladd o'n newid. Haia. Haia. Ti'n iawn? Yndw, ti? Dipyn bach o ben, de. Di o 'di chwyddo rhyw fymryn hefyd, dwad? Chwyddo? Dwi mor falch o'na chdi, Huw. Ond dwy lythyran fach ar ôl fenwi, dio. Be' 'di'r ogla 'na? Sosban. Be? Losges i sosban wrth neud panad bora 'ma. Go iawn? Ti'n gweld, dwi'n MA, a fedrai'm gneud panad 'eb losgi sosban. O bechod. A fynta di mynd i draffath. Hanas fi ddim Muriel. Tyd di be dwi ddeutha chdi. Bôn braich a dyfal barhad ti eisiau mewn lle fel 'a. Nid ryw MA syniadau crand. Remember me to the 20,000 saints. Will do. Bore da, Mrs Lloyd. Bore da, Dewi. Mr and Mrs Eldridge. Good morning. Good morning. Well, it doesn't look too bad. The sunt The sound of Bardsey. can be very deceiving at times. But you'll be in safe hands. Have a safe trip. Bye now. Does rhyfedd i bod nhw'n dotio, nag oes? Ond diwrnod cymysg i chi, Mrs Lloyd. Ydy, mae hi. Ac er mor hardd ydi o, dwi'n ei felldithio fo'n feunyddiol. Ydych, fi'n siŵr. Fel y bod mawr ei hun. Ie. Mor greulon ag eto. Mor hardd. Ond hebddo fo, mae'r harddwch yn pylu o mywyd i'n syth. Mae ddrwg i ni sôn am Dduw yn y fath fodd, ond Popeth yn iawn, Mrs Lloyd. mae 'na adega pan fydda i wir yn methu ddirnad o. I ni gyd yn simsanu weithiau, chi'n gwybod, Mrs Lloyd? Byddwch chi? Wrth gwrs. Byddai'n cerdded lan at yr allorn ambell waith, a sdim gronyn o ffydd yn fy nghalon i. Be fyddwch chi'n neud ar adega felly i'ch cynnal chi? Cysuro fy hun fod llawer gwath bethau i gael yn y byd 'ma na ffwt o ficer sy'n amau ei hunan. Gwrando ar Holst. Edrych lan ar y sêr. Ie. Fydda inna'n licio edrych ar y sêr hefyd. Oes angen flash? Mae o'n penderfynu hynny drosto ei hun, dwi'n meddwl. A hwncl fa. Yndi. Nes ti gnau mi? Oh. Be sgin ti ar dy foch? Be? Gen ti rash yn torri ar dy foch. Oes? Gen i grîm yn y mag, ti isio peth? Na, dwi'n iawn. Mi eith. Os o well ti gymryd peth. Ti'm isio gael dy lynia am dy gap a gown efo rash. Reit ta chi'ch dau. Can i weld sut beth yw'r camera 'ma? Dyna'n amlwg iawn. Lle ydych chi eisiau ni sefyll? Mancw. Dim MA wyt ti fod. Be? Clogyn BA di hwnna. Dybad? Clogyn is-raddedigion. Fel chdi? Fel fi, ia, di hwnna. Ella swell fi fynd yn ôl, dweud yn siŵr. Dos o dy ffôn efo chdi, Huw, rhag ofn. Ti'm isio dy banad gynta? Na chi wedyn. Pam da ni'n neud o, dydwch? Beth nawr? Rhoi bloda. Mond i gweld nhw'n gwywo ar fedd yn hanwyliaid. Therapi? Di. Ydy mae o. Ac yn rhyw arwydd bod bywyd yn mynd yn ei flaen mewn rhyw ffordd rhyfedd. Cylch bywyd. Marw i fyw mae'r haf o hyd. Rhywbeth fel 'na, ie. Hiraeth. Ynysoedd o hiraeth fydda i'n ei gael. Ife? A wedyn fydd yr wyrion, neu Gwenan a Huw yn dod i'n weld i. A fydda i'n sylweddoli pa mor lwcus dwi wedyn. Chi'n un o fil, Mrs Lloyd. Fyddwch chi'n hiraethu weithiau? A mae plant. Byddaf. Ond fi ddewisiodd adael. Ym mhenderfyniad i oedd e a neb arall. A nawr wy'n goffa byw 'da'r penderfyniad 'na bob dydd. Dwi 'di chwara am oriau yn yr hen fynwent 'ma. Do, siŵr o fod. Chwara cuddiad, chwara tŷ bach, darllen englynion, hel mier duon a bloda gwylltion. Caru. Atgofion melys, Mrs Lloyd. A mam yn fy siarsio i. Paid ti a hel mier duon yr hen fynwant 'na, ar boen dy fywyd, cofia. Mier duon y diafol 'di rheina. O'ch chi'n ufuddhau? Nag oeddwn byth. Fan hyn oedd y mier duon gora a'r mwya. Oh, oeddech chi'n llenwi'ch bysedd mewn dim amser yn fan hyn. Rhaid mi gofio diwedd yr haf hyn te. Teimlo'n euog wedyn wrth wylio mam yn cymryd llwyad o dduar duon y diafol. Mae hitha'n gwybod dim. Di'r plant yn dod i fyny dros yr ha? Ydyn. Ma' nhw 'da fi drw mis Awst. Disgwl mlan. Dwi siŵr 'ych bo' chi. Lle wt ti? Dau goffi drw lefrith plîs Heledd. A sgynnoch chi deisan go neis bore 'ma? Oes, dwi'n siŵr. Gei di Edna? Dim i mi, diolch. Un deisan a dau goffi drw lefrith felly, plîs. Iawn. Aroliada 'di gorffan, Heledd. Do, diolch byth. Gewch chi fwynhau'r gwylia rŵan felly. Ca. Sgwsiwch fi. Hi, Gary. Di di colli pwysa eto, dwad? Genod, mae i gyd eisiau bod yn fine, tydyn? Yeah, they've gone to Bangor for the day. A be dwi fod i wneud? Gesio? Be? Sorry, Gary. Be? Ti newydd gymryd archeb, Heledd. I'll call you back. So? Oes 'na rywun isio te neu goffi? Oes, pam? Tu ôl i bar da ni'n gwneud te a choffi os cofi di. A thu allan da ni'n siarad ar mobile phones yn ôl dy dad. Ac, ers pryd wyt ti'n rhoi ordors ar hwn lle yma? Ers i dy fam fynd i Fangor. Ww, Si'm isio bod yn bigog. Be ti'n neud? Pwdin siwat. Edrych yn dda. O, dwi wedi hen arfer gwneud pwdina. Y cigoedd sydd ym mhoeni fi. A, fydde di'n iawn. Oes na'm sponge ar ei chanol? Nag oes? Dyna i torri hon. Neu ma' 'na gacan blat na rwla. Ie, yn teisan ddudodd e. O, dechra honna ta. Ma' 'na ddigonadd 'ma. Pam bo Manon mor flin? Ydi hi? Fatha tincar. Dwi'm meddwl na Ann oedd y drwg. Ie, wel, ma' hwnna fatha tincar ond real, dydi? Dwi'm yn meddwl mi weld gwen ar ei gwynab ers i dy dad golli sedd ar y cyngor. Ti rioed 'di licio dad na di? Dwi'n gwneud rhy dda iddo fo hun mae o de. A rŵan bod o 'di cael gwarad o Largo, mae waeth byth. Sa well ti fynd ar gacan a drwad wa? Fatha llaeth enwyn 'di troi. Reit, ta, be gan ni'n gawl heddiw 'ma? Pam? Sa neb yn gofyn amdano fo'r ha. Sgin ti wenwyn o'n i? Be? Ag y llall na. Ta mond at y dafod di ma hwnnw. O, do ddim yn ei feddwl os di. Oedda chdi? Be ti feddwl? Glywais i beth udis ditha fyd yn iawn. Weddidis i'm byd ond y gwirionadd, Ann. A dim byd na dwi wedi ddeud yn dy wynab di o'r blaen. Sut ti'n disgwyl mi fod yn wên deg efo'r dyn wrth yng ngŵr i ar y clwt, eh? Oedd Largo'n gwybod yn iawn a doedd o mond yma nes deu a Huw yn ei ôl. O, felly ti'n deud? Naci, felly dudodd Ynyr o'r dechrau. Ddudodd o hefyd ella bysa fo ni gadw fo mlaen dros yr ha. O do, dwi'n cofio. A ddaru o ddim. O, Ann bach. Mae'n amser calad ar bawb. A beth bynnag, tydi o'm o'n musnas i. Rhwng Largo ac Ynyr mae'r asgwrn bach yna. Chi'ch dwy oedd i ni drafod o Gwyneth, nid y fi. Dau goffi drw lefrith ag un gacan. Diolch, Heledd. Ew, mae honna'n edrych yn dda. Ydy, tydi. Oes rhywbeth yn bod? Na, na, dim byd, Heledd bach. Gynnon ni dartan riwbob neu afal, so well gynnoch chi? Na, dim o gwbl. Mae hon yn edrych yn champion. Liciwn i gael yn sponge i godi fel 'na. Ti'n siŵr ti'm isio tamad? Gyma'i gongol ta pam lai. A ti? Does na neb fatha Heulwen am wneud sponge, nag oes? Nag oes. Ti'n iawn. Dwi'n Neuadd Powys wan. Lle? Casi, tasa ti'n aros yn yr un lle, ella bysa gen i well gobaith dod o hyd i chdi. Ia, ar y corridor hwnnw wan. Iawn, dwi'n dy weld di. Iawn, ti'n weld di? Iawn. Ar y symud. Stuck ar y cob ym Mhorthmadog. A bod styc yn fanno dydi? Dynion. Be amdano ni? Dych chi byth brynu moyn nhw. Diolch. Croeso. Diolch, Edna. Diolch, Manon. O'dd y gacan 'na ddigon o ryfeddod, Helen. Da iawn. Doedd Muriel? Oedd tad. Werth bob dima. Da bo chi rwan. Tara. Iawn ta. Ti eisiau drafod o wan? Bydden ni'm yn serious tro 'ma, oce? Dyna be ges i gin Cian. Ma'n deud clwydda felly dydi? Yli. Cwbl o'n i 'di bod o'n tŷ cwn torri galon rwan hyn i ti ga'l dallt. Nesh i ddeud wrtho fo'n blwmp ag yn blaen os odden ni'n mynd nôl 'na, do'n i'm isio betha fod o ddifri tro 'ma. O be odda ti isio gynno fo ta Heledd? Jyst mymryn bach o sbort. O dyna ti'n 'i alw fo? Ti 'di gorffan? Mymryn bach o sbort, ti'n galw hogyn un ar bymthag oed yn methu gneud 'i aroliada dy herwydd di? Nefi wen dramatic. Galwa di o'n be lici di mach i. Fi di fam o. Fi sy'n gor'o' smwytho ddoluria fo. Li, addo un peth i mi nei di? Be? Paid byth a dechra cyboli fo Cian eto. Mymryn bach o sbort ne' be' bynnag ti isio alw fo, jyst gad lonydd iddo fo, iawn? Yeah, whatever. Dwi o ddifri, Heledd! Ia, iawn, dwi'n afed. Beth ni ildio ddim nawath. Nes. Ia. Efo Gwenan a finna'n codi'n gwydra fyny. Iawn, Lord Snowdon. O, tyna'r llun. O, fy ngwlad. Modrwy dyweddio di hwnna, Gwenan. O! O, ma' ddrwg gen i. I'm so sorry, my son's just got engaged. Dyn nhw'n cweit yn wir, mam. Da ni 'di dyweddio sbel. Ond di aros tan heddiw cyn deud. I Huw a Gwenan. Bechod na sai'n cael cariad. Pwy, Gwyneth? Ia, mae'n cariad. Ond dyna dwi'n newydd ddeud, Ynyr. Dorrodd y snichyn y dyweddiad, ti'm yn cofio? Mae ryw lun. Hen gena ochra Rhuthun. Wariodd o'i phres bach i fel gro, codi bac a mynd, wel o'dd 'im lliw i dyn o wedyn. Bechod. Na, mae'n unig, bechod. Sa'r Dewi Euron am gwneud y tro iddi? Ynyr bach, ar ba blaned wt ti'n byw? Ond mae 'di gadal 'i wraig do? A ti'n me'wl na 'di Gwyneth ddim 'di trio? Di. Bechod, mae drosto fo fel rash. Huw. Hmm? Huw, ti 'di ca'l negas. Be? O ia, dwi'm yn meddwl fod o 'di setlo'n iawn i fyny 'ma eto. Be? Ti 'di ca'l negas gin rywun. Siŵr bod o'n dal i hiraethu am 'i deulu bach, tydi? Lle 'dan ni? Adra. Bechod. Be' 'di o? Jyst negas yn llongyfarch ni. Gin pwy? Jyst ffrindia coleg. Daron. Shwmae? Gwyneth oedd eisiau mi bicio fy rhein. Bloda dy Sul. Ar y ffordd i'r parti. O, ie, siŵr. Diolch. Ti'n mynd draw 'na nawr, wyt ti? Ydw. Amser i mi'n bach dros yr hewl gynta? Ia, iawn. Grêt. Dau funud a ddod ati. Diolch. Hardd di de. Yr hen eglws ma. Odi. Hardd iawn. O Gwyneth i fi'n arfer dod dair gwaith y Sul. Mam yn mynnu. Ond fe ath y tair yn ddim. Do. Os dy ti ddim syniad pam? Wel, fel 'na mae weithiau de. Gofyn cwestiwn ac anodd cael atab. Ond mae'r eglwys a finne dal yma fel y gweli di. A'r drysau ar agor bob amser. Ond nawr te, y peint bach 'na, ife? Ia. Dwi mor falch. Ydach chi, mam? A dwi'n hapus iawn drostach chi'ch dau. Da chi siŵr oeddwch chi'n mynd i'r parti, Mrs Lloyd? Mi fyddwn ni wrth y modd, Huw, wir i chi. Dowch ta, mam. Na, fedra i ddim. Gynnon ni fwy o achos dathlu rŵan, does? Dwi'n gwybod, Gwenan bach, ond dwi wedi cymryd dwy dabled gysgu ers rhyw bum munud a fyddwn ni'n da i'm byd i neb. Da chi'n gaddo ddwch chi allan am bryd o fwyd efo ni wsos nesa ta? A chroeso, Huw. Ar yr amod mod i'n talu. Bargan. Mond i chi addo nad i'r angor da ni'n mynd. Bach o'n i'n unlla gystal. Pam ti'n deud hynna? Mani mewn bob nos wsos nesa. Sa'n dal bes yn roid ar 'y mhlât i. Iawn ta. Iawn ta, gyfeillion. Dwi newydd gael negas gin Edna Bryn Neigwl yn deud bod Huw a Gwenan ar ei ffordd. Felly, cyn iddyn nhw gyrraedd, a dyma'r ordors dwi wedi gael, mae gen i dri llwnc destun i chi. Felly, gwnewch yn siŵr bod gennych chi wydr llawn, gyfeillion. Yn gynta, ofwn ni i Huw Ynyr MA. Huw Ynyr MA! Ac yn ail, ac mae hyn yn destun llawenydd mawr i mi, mae Huw yn dŵad adra, yma, i Borth Penwaig, i fod yn bartner busnes. Nid lawr yr A470 mae o'n mynd, nid y mae Caerdydd fydd o'n hel i draed, ond yma, y mae Porth Penwaig, Porthor a Phorth Colmon. Yma, yn yr angor, fydd o'n bwrw i angor. Felly, llwnc destun ydy hwn i Huw yr Angor. Huw yr Angor! A'r trydydd yn sydyn, nid dim ond i Huw tro 'ma. Dwi eisiau chi godi chwydra i Huw a Gwenan, fel maen nhw'n cyrraedd. I Huw a Gwenan, sy'n newydd ddyweddïo heddiw. Cian! Oh, Cian! Cian! Aros! Dwi'm isio siarad. Oh, ti'm yn dall? Dwi'm yn dall chdi, na dw. Gad fi egluro ta. Be? Dwi jyst yn meddwl bo' ni rhy ifanc i... I be? Ti'n gwbod? I be, Heledd? Doeddwn i'm rhy ifanc i'm byd pan oeddach chdi isio... Chditha isio 'fyd. Dwi dal isio. A mi ddudis fo chditha isio. Nes i chdi feddwl mod i'm digon da. Di hynna'm yn wir. Yndi mae o. Dwi'n gneud tro nes ma nhw yn cyrraedd efo'u mobile homes a'u cychod hwylio. Ti'n troi dy gefn wedyn, dwyt? Fatha'r gwynt. Ddim isio cael dy beintio efo'r un brwsh â'r gweddill o'n y ti, de. Dy fam ddysgodd honna i chdi ac Ian. Be? Sa chi'm di gallu manage honna dy hun, de? Wsti be? Ia. Ti'n iawn? Mam nath ddeutha fi be' i ddeutha chdi. A ma' mam yn iawn. Mam ddudodd fyswn i well allan hebdda chdi. Ti'm isio hogan sy'n mynd allan efo bob dim sy'n symud mewn trowsus. A mae'n iawn yn fan'na 'fyd. Mi wyt ti. Tydw i ddim. Dos nôl i dy barti, Heledd. Dos i weld be' ffeindi di. Largo! Croeso. Oes 'na? Ti, dyn ni'n dathlu. Be gymryd di? Be sgin ti gynnig? Gymryd di win? Faint fyny di win ar y bar 'ma? Croeso adra, Huw. Basgad iddo fo, Dad. Ond fedrai'm gad iddo fo, medda fi. A be o hynna? Ca dy fach allan o hyn, ti dall? Losgai dy fysad di os na watchi di. Dos wan fanno. Ia, iawn. Mond ar ôl mi gadael hyn tha ti. Meiddia di wneud rhyw lol fel an yr angor eto. A mi ddyfaru am weddill does. So ti'n meiddio? Naswn. Am ddwrnod. Dwi'n gwybod. Oeddet ti'n mynd fod i fynd ar clogyn ma nôl? O'n. Be di'r ogla ma, Huw? Be? Ar y clogyn ma. Yr ogla ma.